Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 29 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Jakob cu Laban ih inn a thleng. Kan siar ding. Cun Jakob cu a pok sal ih nisuah lam mi pawl ih ram lam ah cun a feh. Cule rinlohpi in hramlak ih tikhur pakhat ah a va thleng ih a kiangkap ah tuurual rual thum an bok kha a hmu. Cuih tikhur ihsin tuu pawl cu tidai an inter ṭheu. Tikhur sin lungpheng cu a tum ngaingai. Tuu hmuahhmuah an thlen kim tikah tuukhal pawl in lungphengpi cu an ṭhawn ih an tuu pawl cu ti an inter ṭheu. An in ṭheh hnuah tikhur cu an sin sal ṭheu. Cutikah Jakob in an hnenah, "Rual le uh, khuitawk in nan ra?" tiah a sut ih annih in, "Haran khua in," tiah an ti. "Nahor ih fapa Laban nan thei maw?" tiah a sut tikah, "A si, kan thei," tiah an ti. "A dam maw?" ti ih a sut sal tikah, "A si, a dam. Zohhnik, a fanu Rachel cu a pa ih tuurual thawn a rat khi," tiah an ti. Cule Jakob in, "Ni a sang lai ih tuu pawl tlun a cu hrih lo hrangah ziangah so nan tuu pawl ti tulh in nan tlanter sal lo?" tiah a ti. Annih in, "Cuti cun a si lo ding. Tuurual pawl an thlen kim tikah lungphengpi hi kan ṭhawn hmaisa ding, cuih hnu lawngah ti kan tulh ding," tiah an ti. Cuti ih Jakob le tuukhal pawl an biak awk rero laifang ah Rachel cu a pa ih tuurual thawn a ra thleng. A pa ih tuukhal cu amah Rachel cu a si. Cun a pu Laban ih tuurual thawn Rachel a rat cu Jakob in a hmuh tikah tikhur ah a va feh ih lungphengpi cu a ṭhawn ih a nu ih ṭapa a pu Laban ih tuurual cu tidai a pek. Cule Rachel cu a hnam ih aw ring in a ṭap. A hnenah, "Na pa ih farnu Rebekah ih fapa ka si," tiah a sim. Cutikah Rachel cu zamrang in a tlan ih a pa a va sim. A pa Laban cu a tupa Jakob ih thuhla a theih tikah hmuak dingah a tlan ih a ton tikah a pom ih a hnam. Cule a inn ah a hruai. Cun Jakob in a thuhla hmuahhmuah cu a pu Laban hnenah kimte in a sim. Laban in, "Ka thi le ka sa ngaingai na si," tiah a ti. Cutiin Jakob cu a pu hnenah thla khat pum a um. Jakob in Laban ih hna a ṭuan. Laban in Jakob hnenah, "Ka sungkhat na si ruangah a lak in ka hna na ṭuan rero ding cu a cang thei lo. Ziangzat so hlawhman ka lo pek ding?" tiah a sut. A pu Laban cu fanu pahnih a nei. A fanu upa deuh ih hmin cu Leah a si ih a nauta deuh cu Rachel a si. Leah cu a mit a mawi, Rachel cu a ruangrai a ṭha ih a hmel khal a ṭha. Jakob in Rachel cu a duh ruangah a pu Laban hnenah, "Na fanu nauta Rachel co dingah na hna kum 7 sung ka ṭuan ding," tiah a ti. Cutikah Laban in, "A rem ko ding, ka hnenah um aw, midang hnenih ka fanu umter hnakin na hnenih umter ka duh sawn lo maw?" tiah a ti. Curuangah Jakob cu Rachel co dingah kum 7 sung hna a ṭuan. Asinain Rachel a duh zet ruangah kum 7 cu caan tawite vekin a thei. Cule Jakob in Laban hnenah, "Kan i tiammi a kim zo ih ka nupi si dingah na fanu cu i ṭhitter thlang aw," tiah a dil. Cuhrangah Laban in ṭhitawknak puai a tuahsak ih an khuasungmi zate in an sawm ṭheh. Asinain cuih zan ah Rachel si loin Leah sawn cu a pa in Jakob hnenah a pek ih Jakob in Leah cu a ihpi. Laban in a fanu Leah kilkhawitu dingah a salnu Zilpah cu Leah hnenah a pek. A thaizing lawngah Leah a si ti kha Jakob in a thei. Cutikah Jakob in Laban cu, "Ka parah ziang hrangah hivek na tuah? Rachel co dingah na hna ka ṭuan a si lo maw? Ziangah so hitiin i bum?" tiah a ti. Cule Laban in, "Kan ram ah fanu upa pasal neih hlanah fanu nauta sawn pasal neih dan a si lo. A dang kum 7 sung ka hna na ṭuan hrih ding asile mopuai zarh khat sung hi hngak awla Rachel cu ka lo pe ding," tiah a ti. Cumi cu Jakob a lung a kim ih zarh khat sung ṭhitawknak puai a cem tikah Laban in a fanu Rachel cu Jakob ih nupi dingah a pek. Rachel kilkhawitu dingah a salnu Bilhah khal Rachel hnenah a pek. Cun Jakob in Rachel khal cu a ihpi ih Rachel cu Leah hnakin a duh sawn. Cuticun Laban ih hnaṭuan in a dang kum 7 a um sal. Jakob ih fale pawl. Jakob in Leah cu a duh deuh lo ti kha Bawipa Pathian ih a hmuh tikah faate a neihter. Asinain Rachel cu fa nei loin a um. Leah cu fa a vun ih fapa a hring. Cule Bawipa in, "Ka zonzaihzia a hmu zo, atu cu ka pasal in i duh thlang ding," tiah a ti ih a fapa hmin ah Reuben tiah a sak. Cun fa a von sal ih fapa a nei. Cule Leah in, "Pasal ih duh lomi ka si hi Bawipa in i thei, curuangah fapa i pe a si," a ti ih a fapa hmin ah Simeon a sak. Fa a von sal ih fapa a nei lala. Cutikah, "Fapa pathum ka hrin zo ruangah ka pasal cu ka hnenah a kop deuh thlang ding," tiah a ti ih a fapa hmin ah Levi a sak. Cuih hnuah fa a von sal lala ih fapa dang pakhat a nei lala. "Atu cu Bawipa ka thangṭhat ding," a ti ih a hmin ah Judah a sak. Cuih hnu cun fate a nei nawn lo. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.